Chicos, hoy voy a hacer una casita de acampar para mi video de miedo de la noche. Acompáñenme. El primer objeto, sí, una cobijita. De esta. Pero tiene que ser de Fede. ¿Eh? Si no, no. Uno de estos palos. ¡Ay! No, chicos. Acabo de tirar la ropa. Me van a pegar. Vamos a ocupar otro palo de los que acabo de aventar, que casi le pego al espejo. Vamos a ir discretamente a sacar el palo de ahí. ¡Listo! Ya tenemos dos. Espérenme, voy a tomar agua. No, vamos a ponerle esta aquí. Ya no se ve. Muy bien hecho. Ahora sí, vamos a tomar agua. Ya me desgreñé. ¡Ah! ¡Chicos, sí quedó! Se me olvidó que era otro más. Miren, van a quedar aquí cruzados. Los van a amarrar. Yo los amarré con una liguita porque no encontré lazo. Y miren, ya nada más le van a poner la cobija encima. Si no le queda, ocupan una más grande. No supe poner la cobija o no pude. La voy a hacer ahora de otra forma. La voy a hacer como así.